Peb tug Pam Xyooj Khem tus lab na. Suav dlawg saib na, tus no nyiag tuaj puag Suav teb tuaj na. Tuaj puag Suav teb tuaj peb yuav saib nyiag mus ntaus tus dlaab twg, tus dlaab ntawd coj tus xib fwb ntawd moog lawm, peb tus no nyiag tab tom mus nrhav no na. Ub, keej kawg li na. Keej ntag kawg li. Lub yaas. Ib tsoom kwv tij suav dlawg saib tau na, ib tsoom kwv tij txhua leej txhua tug saib tau na. Tus lab ntawm no mas yog tus lab txhoj puab kawg li na. Tsis tas li ntawd nws yuav mus rau sab Nyab Laj qaum teb. Yuav mus rau sab Nyab Laj qaum teb. Keej tag kawg li. Tseeb tuaj su mas yaim hawv li. Tsis xav lab, plag cov nkeeg kaus nav cov nkeeg ko. Ub, qas mom hle taag li lab, koj tsis paub khu li nyas. Yog npaj no lauj. Khu. Dlaim no koj muab ntxeev li ib mas koj xav muab ntxeev no mas hlob tub hle, khuab ob lub qhov rau khuab qab ntsej mas. Hle taag lawm koj cia, ua ob npaij ko. Dlha tuaj puag tim lub pob tsuas ko. Pawg no pawg kws lab tawm ua yaa tsw nab tim plaiv hab txwv. Lub nuav la. Tshaib plab dlaus ua, ua yav yim thuav tsis ya no na. Ya rau twg ne? Ua ib plag kuv mam muab saib mus ya rau twg. Kuv ua ib plag kuv mam swv. Tuaj plhaw, tuaj plhaw, tuaj plhaw, tsiu. Keej kawg li na. Pij pij fwj fwj li na. Nws nrhav na, vim yog ob tug ntxhais dlaab tab tom coj nws tus hauj sam mus rau twg na mas nws tab tom mus nrhav nws tus hauj sam na. Tus hauj sam kws nrug nws mus nqa nws phooj ntawv, nqa tus hauj sam ntawd phooj ntawv na. Tus lab no mas yog ib tug lab txawj xya caum ob yam txuj ci nyob rau teb chaws Suav qhov nyias tuaj nyob rau sab Nyab Laj teb no. Tus lab no mas tuaj nyob rau sab Nyab Laj teb no mas muaj ib tug, qas hlab hle lawm, hlab hle lawm, hlab hle lawm, txuj hlab hle lawm. Khu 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 khu, hlab hle lawm. Tsis tag kawg li. Tsis, tsis. Ib ob peb, piu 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 piu. Ib ob peb, piu. Yaj plaws. Yaj, ib ob peb, piu piu. Txhoj kawg li. Ne, tsis lo num li a. Ces ua li no xwb na. Puab lab lab qab li ces txhob tis tso.